Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Ni kep angbong aron re pen keche kebe atum aphan kedo alongle along eviction non pusi Karbi arani along pen lamrai dengpon. Karbi Anglong arlo prekjam adim along aron re pen kedo atum aphan eviction nangji pu pen West Karbi Anglong Kheroni Phelangpi along Thangthang achiklo niphai hini arni Karbi arani paman ponlo. Labangso ajaimek along ke-ongdung a-Karbi arat chetongsi Karbi Anglong arlo prekjam adim along aron re pen kedo atum aphan sorkar atum pen eviction serek ajok chingki chethan ajaimek pedopon lapen Karbi Anglong alongle kacheraikom thekji aphan ke-ongdung alamrai dengponthu. Karbi arani amei along kedengpon alamrai lake isi. Non ke Karbi atum hidi longle keche kebe aphan bondok paikas pilonglelo. Hini, Karbi atum non pen ke keche kebe atum aphan Karbi akur pon longlelo. Kethom, Karbi Anglong aron re pen kedo keche kebe atum aphan ni kep angbong eviction se pulote kadokave Karbi Anglong arat chetongpak pen chesong nangji pusi lamrai pangdak ponthulo. Lapen kadokave alamrai anta Karbi Anglong arat chedon song pensi dengponlo. To tangte pherangke atum alamthe nangpaklangdun alamthe arjupon sinang. Bangso ajaimek along Indigenous Forum Assam President Rinal Hazarika, All Assam Sonowal Kachari Student Union General Secretary Budhin Sonowal, All TY Student Union Vice President Roban Kumar Sagra, Asomi Bakhi Juwa Satro Parishad, Hodo Karbi Anglong Jila General Secretary Navajyoti Saikia lapen Karbi arat atum chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Ilitum lamrai kedengpon kethan nangji ma? To la Thangthang achiklo niphai hini, 2026 pini labangso arni abangke Karbi arani pusi dak jasemet ke irponlo lapen khei apharman lamrai kedeng amei si pini ke panonglo. Lasi labangso arni kapanong kathepi abang lahelo. Sorkar pen kachingki, Assam sorkar pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok, la songni pen ilitum la kachesong atum chetongchom kachingki cheparaidet. Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli methang amat laso akolom otdong pen ketok halabangso alamrai pini abang charkanpetlo. Pini hala kacheparai tang alam anta kechunang thek abang avedetlo, ladak la Volongkom Aji along la tharli piphui pephrai pen akapson kaprek kethangnat ta dak ave. La-anlo, la beha bepar keklem la trading license anta ingthanthe. Lasi lake ningduklo labangso achatai pensi pini nelitum la kachesong arat pen ningjelo. Non kacharibom asorkar atum abangke khei aphan longri aphan kachematha avedetlo lapen anut kangthong lapen ame kachecharche si lake chekrongdetlo. Lasi pini labangso achatai pen amatsi nelitum ahin pen abangke sorkar aphan deadline isi pilo, non ni kep angbong la Thangthang achiklo la 12 angbong jongsi PGR, VGR alongle lapen akaprek kaprek alongle along la aron re pen kedo atum aphan jongsi tharle thekthe pulo tangte sodak pen akachesong la padoponpo lapen anpar sitame laso aphi la chesongbom esek sitame sorkar atum pini dak dak kachesong atum alam RDNA pulo tangte pini labangso achatai pen sitame labangso sorkar aphan kekroikredetji aphan abangke klardak pen ningje nangkok tahai pon parke. Pini sitame labangso achatai along ningjelo. Labangso sorkar non la kilik aphrang aphrang sitame ardi jongsi en-edet khangjanglo pulo tangte labangso asorkar aphan, labangso sorkar aphan dak Karbi Anglong along kedeng nangji akenang dolang ma pu abangsi pini dak laso achatai pensi ningjedetlo. Lasi sorkar along apor dolang, labangso apor angbongsi alanglitum dak rat aphan, khei aphan, me aphan kachematha do pu abangke halaso araji chepaklangno. Apor pipiklo ke, non ta pilo ke, chepaklangno. Chepaklang thekthelo pulo tangte nanglitum methang amatsi chingpudanglo lake, nanglitum methang arjelo lake, nanglitum methang ahokpet a-ot ke nanglitum methang amatsi rat along jaiphunlo ke lake. Nanglitum khei me longri aphan kachematha ke asap ta ave puke nanglitum methangsi lake jaiphunlo lake. Nelitum kalilo lake. Lasi sorkar aridengsi dolo, Tuliram Ronghang kehai aridengsi dolo, alanglitum rat aphan chepaklangno. Si pini athepi abang lahelo, non ni kep angbong jongsi sorkar atum kachesong arat alam ardi jongsi en-e pulo tangte ta kachesong atum abangke lake puthot sodak pen chesong thu nangkokpo lapen sorkar aphan jongklok jongklok si dak rat aphan itum than pare nangkokpo, laso sorkar abangke kroi nang kenang avelo pu abangke. Lahelo. Chal, akhai, la Bolong committee nang tharli dolang lake, nikon angbong si tharli nang itum tham kedo pon non pile. Kali, Volongkom Aji along katharli abangke plengplelang pu nelitum ningje-etlo ke. Lasi pini nelitum kaningje an abangke lake amut pilo. PGR, VGR along le det pu alam kalilo, Volongkom Aji along det pu alam kalilo, ha Langpherpi along matalo. Lasonsi along kaprek kaprek along na la kachekroi kedo, non la kedotang an. Kopi pima kachekroi laso alamrai an abang sorkar atum chepapleng nangji kente. Alanglitum aning aklong pensi ketoklo pu abang chepaklang thek nangji apotlo. Seta la alanglitum abangke aning aklong pen kalidetlo. Sincere kalidetlo. Nelitum methang amatsi pini sorkar aphan abangke ason kaprek matha nangkoklo. Alanglitum nge konat mana keche kebe atum alamsi arjuronglo. Alanglitum aphansi chematha damronglo pusi matha nangkoklo jo. Athe iphan nangmatha puson alam ardi ani kente. Lasi Volongkom Aji along punon, along kaprek punon, apor kepiji ke isivetlo, non la nike angbong sorkar atum la kachesong arat pen chetongchom kachingki ahut kacheparai tang alam anke chepapleng nangpo, chepaplengple pulo tangte mo heta than tanglo, halai hoi alam abang nelitum rat hem ke lake jai dak dak nangkok pulo ke. Lahelo. Ne PGR, VGR laso issue abang ingthur serak titik lasi lake political issue puta nanglitum aphan isi akoi dokok lasi rat aphan paklar iji ma. Apor ke lake election nangtebok hetlo apot chesonglolo pu alam ta ave, election jut etlo apot chesong chengthu nangpo pu alam ta kali. Kesung ke lake apor ke ephan ke hong helo, apor ta nangthan thelo lake. Lasi kachesong koloso apor ma lale lam kethe kali. Hala keklemkledet atum pi apotsi klemkledet, hala abangsi lam kethe. Lasi neli pu abangke hala rat atum angbong kacharju ta, hala athon kero alamsi charju dam nang pu abang. Komantu aporsi kachesong ma lale lam kethe kali mati. Lam kethe abangke hala sorkar kacharibom atum rat akemang rat akat-i paplengpledet. Lasi lam kethe kente. Hala le charju nang. Konatlo sorkar ke non. Alanglitum kacheparai tang alam an pi apotlo klemkledet ke. Hala abang le arju nang pu abangsi nelitum ahin pen abangke arju ingtunglo lake. Lahelo. Dojhukha Mon Timung arong ingdeng kethom Karbi ningkan kimi katalon karcho. Thangthang niphai isi arni Howraghat constituency keparlo Dojhukha Mon Timung arong Hemphu Chingri aklam along ingdeng kethom Karbi ningkan kimi karcho katalon asai dengpon. Adap apor sai pangchengponsi arong asar Diben Timung pen donri ingpupon bangso aphi ingdeng kethom Karbi ningkan kimi karcho committee maiphu Subhas Timung along Jetmul Teron cherapdunsi ingdeng kethom Karbi ningkan kimi katalon alama ingthurpon. Bangso aphi kurusar Khoyasing Timung pen Mon Timung arong isi aphan Hemphu avur mathapon bangso along vomut vokanta mephun me-et pusi kurusar pen pachini. Bangso katalon pon along pinnang an alir along chipiponsi Dojhukha Mon Timung arong arat atum pen arjan ke hambi kepathu pen anparta ason ason kepathu kachepate pensi Howraghat Dojhukha Mon Timung arong rong isi sarpi sarpo aklemangphar klengdun klengsarpo atum pen chenglok ingdeng kethom Karbi ningkan kimi katalon pon along ning cheparong pon renti pusi pherangke pen birta nangpali. News Desk Report, Karbi Anglong News. Niphai isi Thangthang achiklo Bhomkuru arni Karbi ningkan kimi karcho along aphrangsi neli media korte aphan kardom pajirlo, kardom. Pini dak Howraghat constituency Dojhukha arlo Mon Timung arong pu arong nelitum ningkan kimi karcho along kechengsi ajai me kedeng ke donri kangpu. Hadak donri pudet pen aphi nelitum vangthulo dak ningkan kimi alama kapangjar. Lapen thu ningkan kimi alama pangjardet pen puthot nelitum ningkan esek choklem chodam chokhi chokhan mesenji aphan pu nelitum dak rahi dak chohangpon. Lapen thu nelitum labangso ningkan kimi karcho kedamtang ningkan 2024 aningkan pen nelitum pining an abangke ingdeng kethom anlo, ningkan 2026 arni an abangke. Lasi nelitum labangso aningkan kimi karcho pon labangke nelitum komane abangphu alongsi chohang dam pensi nelitum labangso ningkan kimi karchupon lapu kali. Nelitum la rong isi, nelitum arong asar nangpinkhat pen alangli mekar adon along pen nelitum sika isi hini son rungponsi nelitum labangso ha ningkan 2024 pen pining an abangke nelitum lasonsi rung rekponsi nelitum labangso ningkan kimi karcho abangke pachunponbom. Lasi nelitum la pining chotji lapu kali. Kevangji aningkan, ningkan 2027 sitame nelitum lapuson athak nelitum rong isi isi pu chirung cherek pensi lason thakthak nelitum ansose alir kemeponji aphan ako nelitum puthot ningkan kimi archuponji pusi nelitum kadokave ta tumi tumi dikve ta nelitum chingvaiponbom. Lasi pining sitame nelitum lapusonlo, komane abangphu, komane aning me abangphu pulote nelitum hoitu chirung cherek pen asap bat ponchet lapusonsi kiti. Lapen dak alir along si pipon ta nelitum lapusonlo. Mo pen ta ethan nelitum la inut Teron Sangho alangli asap asut ison sonni kesonse kethek pen ajoksi nelitum kedamtang aningkan tame lason athak paklangponbom. Sonsi nelitum rong isi sitame pu alir alon chipiponsi ning arong hong chipipon. Lasi pining lethot ta lasonlo. Lasi pining abangke nelitum suneng pen ansose pining ma asap alir alon dopon chotlo pusi nelitum chimathaponlo. La nelitum dak kechohang vomut vokan abangke mepik, Hemphu abang ta parvi pame, lapen thu Mukrang abang ta me-o son thak parvi pame, tame Rasinja along abang ta mepik. Lake abang ser doan rup doan nangchepangno pame. Lasi nelitum kurusar ahin pen alamthe kelong atengke la vomut vokan mesen apot kevangji asengkan kithi kikhan tame tikup temang aveji pusi nelitum akurusar, sar Khoya Sing Timung pen rong asar Deben Timung alanglitum nelitum rat aphan ipachini. Lasi nelitum la-anlo alangli rat aso atum ta nelitum ining kethe ining karong kevangji asengkan kithi kikhan mepikji pu ekethan pen ining abang thuke la-anlo karong. Ansose pute ningkan kimi karcho tame ilitum alon alir pipon thunang pusi nelitum kadokave ta chingvailo. Ingdeng hini aphong Karbi Sengkan Kimi katalon. Thangthang niphai isi arni Karbi Sengkan Kimi katalon arni pusi East West Karbi Anglong an sitame Sengkan Kimi katalon along pachetongdunsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kakojan Rongpli arong arat lapen Kakojan TDVC atum pen chepaturpi ponsi Karbi Sengkan Kimi katalon padopon. Labangso Karbi Sengkan Kimi katalon along maiphu Kensing Bey pen mei chepahemphu pon lapen aluhi sarpo aman apeng pen kachetongdun lake Bapuram Singnar, Lipsing Ingti, abarim pastor, Paulson Teron, social worker, Mongol Taro, beat officer, Longkiram Rongpi, rong asar lapen penang an a-leaders abangphu atum chetongdun. Lapen karlitang rong asar atum aphan kachikimo asai dengpondet pen aphi Sengkan Kimi ahirjume kehang KBC Kakojan Baptist Church a-pastor pen hirjume hangdet pen aphi ningkan kimi aphurkimo kethan lake Amarsing Terang, Servan Kep mate rong asar pensi thanpon. Lapen Karbi ningkan kimi aporom kethan lake Daising Bey, Chinthong asar pen thandet pen aphi riso ejang ahin pen rit nong chingdi peklangpon. Kaziranga pen Rasan Ingti report, Karbi Anglong News. To pini nanglitum la Sengkan Kimi katalon aputhak Karbi Anglong arat aphan than pachini ik tha. Kardom, aphrangsi nanglitum pherangke Thomas Bey, lapuson apor kimi, lapu nanglitum nelitum along vang pen la, nangli birta nang kiru pidon nanglitum aphan. Si labangso nelitum pini Sengkan Kimi katalon lake pining pen hongni avelang. Aphrang nelitum bihek ako ta thekdun longle, chuning pensi nangcheng, lasi ingdeng hini choklo pining abangke, lasi nelitum ladak Rongpli nangkechelang do, Mohiram Bey, Singnot Lekthe, Sonaram Terang, Sarthe Ingti, la Rongkhom chingrumsi nelitum, Rongpli chingrumsi labangso amei kepachunji aphan pini kadokave rat hoi nangchetudunsi nelitum labangso program an angdeng nelitum pachun longlo, lapen nelitum lasonsi ladak a-team nelitum bang krepho nelitum labangso isi committee chesenglo, labangso pachunji aphan tangka penang an kenang do labangso program along seme, lasi nelitum ke bo atum pen ladak president, secretary, organizer te lapen ke social worker atum do, latum pen nelitum chethan chimungsi labangso asai angdeng pachunji aphan pini aphan nelitum lasonsi rong Kar kethe atum gaonbura Rongpi gaonbura atum sune chetonglo lapen rat armu penang nangchetongdun do. Lasi lapen la chot kali nelitum pini aphan a program along aphan nelitum kechojun ok ansi kethek kedo lahei sitame mo meeting nai dudetlo te la kecho program sitame do. Lasi nelitum kadokave Karbi Anglong arat aseme pachinidun kangtung labangso nangsai angdeng nelitum kepachundun ladak chot kalidet tahai meni sitame ilitum labangso sengkan kimi along pen tame pachundun pen ilitum ning arong chipidun pen pusi kadokave rat aphan ta pachinilo. Kardom. Laso amei aphan pu kene MAC atum pen akerap. Oh, labang ke choro nangji nelitum local MAC mate IC Education EM Richard Tokbi alangliphan sitame nelitum President Secretary atum nelitum pachinisi alanglitum tongsekot sitame nelitum tangka nangkerapdun do. Labangso tangka pen sitame nelitum kurang la-an se alangli puthak sitame arnam kejumele le pipidun nang pusi nelitum pachinilo. Si kevang ila sitame nelitum kerap longbom alang alangli pen. La chot kali rong nelitum soil department Sir Sanjoy Gogoi sitame nangrapdun do. Lapen anparke ladak rong inut banghini leader Sir Bokar atum sitame nangrapdun pensi nelitum labangso program pachun longlo. Nanglitum dak committee along maiphu pen chunbang amen abang than pachini. Maiphu abangke nelitum Samson Singnar, lapen chunbang abangke nelitum Amos Terang. Ante nanglitum ladak la pedap adap pen pini osomar aphan keme kepathu lahai ta padopon ma? Klimsomar atum aphan. Klimsomar atum aphan nongve cultural night si nelitum pathik pitu, lasi laso angdeng sitame labangso subject nelitum labangso program nelitum te laso sai angdeng ma nelitum mo ajo apor si chengpon phitpo labang. Te nanglitum dak la Kaipholangso committee pen ta pini kacherapdun do ma lapuson? Oh, Kaipholangso committee atum mane to committee pu ta kalidetlo pu non abangke hedi, lasi member atum inut banghini rong leader atum pensi pucherap chitu. Committee abang pen ke non lage nelitum committee abang chepun de la, kami rong leader. Klimsomar kangthur asong Panjan Asor Rongpi arong pathu aklam along phongpho kechok Karbi Sengkan Kimi ketalon pon. Aningkanvang ason thakthak Thangthang achiklo niphai isi arni Karbi Sengkan Kimi ketalon ponbom ason thakthak pining lethot ta Thangthang achiklo niphai isi 2026 arni nangchoksi phongpho kechok Klimsomar kangthur asong Panjan Asor Rongpi arong pathu aklam along Karbi Sengkan Kimi talon pon longlo. Bangso katalon pon along Karbi atum methang ajutang akekan sonsi nimsuk kerung, hacha kekan, bathali ke-ap, rit nong chingdi, lun kelun, Klimsomar atum kekan pen chenglok adap porphai nerkep ra achitim apor malom pen pangcheng ponlo. Lapen Karbi atum nangkeplang kecheng alam lapen Karbi Sengkan Kimi katalon ponbom alamthe haihui chethan chimum ponlo. Lapen lotun ajo ajai mek setame Karlitang Sikari Ingti amen pensi lotun ajo pedo ponlo. Bangso lotun ajo along kelun kekan lapen lunsepo lunsepi nongnam kachethang klong thari Binong Timung pen chenglok penang an lunsepo lunsepi atum aphan kachopha pon pedo ponlo. Bangso katalon pon along manpeng kedo KAAC Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen Nilip Mondol Secretary Rilipson Teron atum manpeng pen chetongdun. Bangso katalon pon ajai mek kepatirpi atum lake maiphi Prolin Terangpi, chunbangpi Junti Kropi, Bapuram Rongpi GB, Hemson Rongpi SGB atum pensi patirpi ponlo. Kadokave don throkkep adon sosi arat atum pen abangphutin cherap chetusi mesen pen jai mek pechun pon longlo. Nilip pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Kan kimi katalon aphuthak nangtum the thing tham pon thate. Aphrangsi Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan, ilitum Upper Panjan Ram Lekthe arong along kepaman pon Karbi Sengkan Kimi akardom kadokave atum aphan tame kardom pajir-iklo, kardom. Nelitum dak Karbi Sengkan Kimi penang an ke ajir ke dinglelo setame itum dak Ram Lekthe arong pen paman non abangke penang an ke itum ingdeng pho angdeng anvet lang. Seta bangso ingdeng pho along Karbi Ningkan Kimi ketalon along pini itum kadokave chelangpetlo. Don mekar kadokave 99 house do. La 99 house angbong itum chingki chethansi Karbi Ningkan Kimi kedamtang aningkan ason thakthak penang lethot tame nelitum palon pon nang lapen talon pon nang pu chingvai ponsi pini itum a-committee seng ponlo. Labangso committee nelitum ningkan pho an non anke le ephong atengsi dobom lang. Lapen inut banghini pu akimi akejok pon do, la angbong tame itum klem ponlo. Lasi pini ilitum Karbi ningkan kimi dak itum Upper Panjan Ram Lekthe arong along itum isi athepi itum ake-en pon do, lake rong rup peklar nang lapen riso nimso atum pachingthur nang pu labangso athepi si nelitum en ponlo. Lapen anut anut lamthe kethan atum pen pini labangso amei dobom ahut, amei pi kedo ahut labangso alamthe pensi nelitum than ponlo. Rong rup kosonsi pachingthurji ma, peklarji ma pulo tangte a-ot adur mesen nangji, pen lahai kadokave kengkam kimi chejor nangji pu lahai athepi pen itum alamthe than ponlo. Lapen kethan atum tame itum aphan pajirmi pemesi than ponlo. Lasi labangso a-message pini itum Panjan Ram Lekthe arong pen a-message kipidun abang lahelo. Itum Karbi akhei atum tame khei kangthim binong lapen itum ajutang choklim lapen chok peme pusi itum Karbi akhei kedo-an tame itum labangso Karbi sengkan kimi aphan itum ardi en pon nangji lapen ardi pi pon nangji pusi nelitum hoi pen tame labangso a-message nangtum aphan pangdak ponlo, Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan tame. Lasi nelitum adon aphai ateng pensi nelitum inut anut lapuson adon pen chirung chireksi itum klem ponlo lapen dam ponlo. Lahelo nangtum aphan kepachinidun alamthe abangke. Pini bangso sengkan kimi karcho lo nanglitum kopipi kachepate ajai mek en ponlo? Nelitum kachepate pon ajai mek ke lahai hai helo, non si en pon lang ajahak abangke, setame Karbi atum a-culture heihei nelitum en ponlo, Lempum Sokchon ta en ponlo, lapen apar tame Ritnong Chingdi, lapen Hacha Kekan pu lapuson athak Karbi atum ajutang heihei kepangbu bedetji aphan itum grass level pen itum kacharli ponji aphan pu lapuson itum keklem pon aphan itum en ponlo lapen klem ponlo. Lapen lutun ajo pado ponji ma lapen mama lunsepi lunsepo atum aphansi penongve palun pon ikpo? Lutun ajo nelitum do ponji, penongve lake lutun ajo lake itum Karlitang Mohen Sing Killing labangso amen pensi nelitum lutun ajo do ponpo. Lapen labangso lutun ajo ahut kechengji abangke itum ke, kekan, kelun kekan pensi chengpo. Oso klimsomar atum akekan pen chenglok, angri angdon bade single akekan lapen group akekan lapuson do ponpo. La baji nerkep ra chitim anke itum kelun kekan si en ponpo. Labangso aphi lo putangte itum kachopha pon alunsepo lapen alunsepi atum pensi itum aphan lun itum aphan parju ponpo. Alunsepi lake itum kachinghon ani lo, Jilmi Hansepi. Alangli pensi ilitum aphan lun nangvan ponpo. Lapen apar tame itum alunsepo lo, Sar Senot Ronghang, alang tame itum along vangpo. Lapen apar tame itum along thare lo, Binong Timung, alang